Ассалому алейкум! Эфирда М-коктейль дастуры. Сіз білян, яна біргеміз. Язның ісіқыны хавасы, салқыны ічімліклерге бай мавсумы артта қалды. Амма романтик күз фасылды, енді қызықарлы тамларге бай яңгеліклеріні тақдым етамыз. Қаны башледік. Хабарингиз бар 4 сентябрь күні Милли телеканалы 4 яшыны қаршы алды. Өткен давыр мабайынды телеканалымыз тамашабинлар қалбыды өз орныге еге болды. Бұ елге толген күн тәдбірләрі қандай нишанланды? Барчасы махсус репортажымызды. Милли ТВ 4 яшты. 4 сентябрь Милли телеканалының туғылген күні, чүнкі айнан шу күнді каналымыз өзінің фаулетіні башлаген ва бұ ел біз 4 яшыны қаршы алдык. Каналымыз өткен дәвір мобайныда милли рухтаки көрсатуларыны мұхлисларге тақдим қылды. Миллилікні тарғып қылды. Біз ярқын лағзалармыз, хит қошықлармыз, саяхатмыз, рақабатмыз, юлдузли яңгеліклармыз, оматмыз. Бу біз, MTV. Кетті джамуамыз. Ойламыздан ойлангізге. Өзбекистан номыны ва Өзбекнің паловыны Гиннесның рекордлар китабыға кіріткен 8 тонналік аш лайхасы хам айнан бізнің канал хамкорлігіде амалге ашырылген. Шерәлі Джураев, Абыт Асамов, Юлдус Усманов, Азада Нұрсаидов, кебі санаткарларымыз өз фаулетлеріні қайты тікіләшілері ва яңге дәвірдегі бірінші чықшылеріні хам айнан милли телеканалыда башләшкен. Бұ ел карантин дәвірге тұғыр келген тұғылген күн тәнтәнелері барчы эпидемиологик қонын қойдаларге рая қылынген қолы тәшкел етілді. Концерт дастурге таныклы санаткарлар мақсус қызыл елек арқалы кіріп келіп, эксклюзив интервью берішті ва байрам тортыдан бахромант болышты. Фарух Закиров, Юлдус Усманова, Гульсана Мамазоитова, Райхон, Шахзода ва яна көпләп эстрада юлдызларының күй қошықлары кечеге янады файз бағышлады. Өзбекстан ватаным, бақ бахарым чанарым. Дивона мен дивона, васлинге барвона. Қинама дил, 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 қолдырмаген конген. Jamoamiz teletomoshabinlar ishonchini oqlash va doim yangiliklar sari birgalikda qadam tashlash yo'lida izlanishda va doim harakatda. Bularning barchasi esa siz uchun, sizning va bizning milliy kanalimizga ko'z tegmasin. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Milliy telekanalida yana bir yangi serial premyerasi. Комедия жанрыдагі «Достлар» сериалыда үшті достың юморге бой хайаты хақыда хикая қылынады. Сериал хақыда батасыл репортажымызда. Мухлислары үшін ең сара көрсатулар ва лайхаларыны, концерт дастурлары милли ва хорыжи сериалларыны мунтазам тақдим етіп келадым. Ана шында яңгі милли сериалардан бірі «Достлар» деп номланген. Сериал комедия жанрыда болып үкілгі ва позитив йоналышты суратке олынген. Сериал 2 мавсумдан ібарат болып, авалеге тамашабинлар оның 40-та қысмыны тамаша қылышлары мүмкін болады. Сериалда 3 нафар досының қызыққарлы хайаты акс еттірілген болып, онда машхур актерлер жамасы. Кескунда, милли телеканалыда тамаша қылың.